အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်အခုဗီဒီယိုလေးကတော့ how much how many quantifiers တွေအကြောင်းကိုလေ့လာကြမယ်ဗီဒီယိုလေးပဲဖြစ်ပါတယ်အတိုင်းအတာပမာဏသို့မဟုတ်တစ်စုံတစ်ခုရဲ့အရေအတွက်ကိုရှာမယ်ဆိုလို့ရှိရင် how much နဲ့ how many တို့ကိုသုံးတယ်မေးခွန်းမေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် how much plus uncountable nouns how many plus plural countable nouns For example, how much milk is there in the fridge? How many vegetables do you eat in a week? How much, how many do you make a solution? Short answer payment so yin quantifiers they go down there. How much cheese have we got? None. A lot, lots, quite a lot, not much, not many, plus none go down there. I eat a lot of fruit. I don't drink much water. No plus none go down there. There's no milk. There's none milk lo မသုံးပါဘူးဒီပေါ်တွေက sentences တွေကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင်ပါ countable quantifiers uncountable quantifiers How many apples do you eat ဒီကိုမြင်လိုက်တဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အများကနေအနေဖြေလို့ရတယ်A lot, lots. Quite a lot, not many, none. How much coffee do you drink every day? A lot, lots. Quite a lot, not much, none. Let's do exercise now. Match the words below with pictures A to D. Box ထဲမှာပေးထားတဲ့စကားလုံးတွေနဲ့ပုံ A to D နဲ့တွဲပေးရမယ် Not many Onga B A lot loss picture D none picture A Quite a lot picture C အခုဗီဒီယိုလေးမှာ how much how many quantifiers တွေအကြောင်းကိုအသေးစိတ်လေ့လာခဲ့ကြတာပဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်